see all the problem. You snakes going out. Poskune, kas meil stuudiopublikut vähe ei ole või? Vähe, küll! Ja paneme ülejäänud postis juurde. Postis? No paljundame neid inimesi arvutiga pärast. Post! Post Products! Jah. Oota, aga siis on kõik ühesugused ju. Kuule, arvutiga tehakse praegu imesid. Me tegime 44-as, panime pool filmi arvutiga juurde. 1944. Jah. Ja pole näinud või? Mida vaatas, on hea film. Mina tegin. Näed, siin on kaevikud. Siit hakkavad jooksma. Meil ongi ainult pensionärid. No siis osad nendest pensionäridest jäävad siia, nad hakkavad kaitsma. Ja. Teised pensionärid tulevad seal ja tulevad rünnakuna. Aha. Vahetame niimoodi, et paneme arvutis mundrit selga, teeme sõduri näod ette ja rünnakule. Tankid, lennukid, saad aru, faalaks! Selge. Tule korra. Kas sa Seppa ja Avandit tead? Jah. No, aga oled sa need kunagi koos näinud? Ei. No teles olen, jah. Teles. Avandit igal pool üksi ja siis pannakse millegi pärast see Sepp. Pannakse talle postis juurde. Aha. Nii, ahvid, võtke 5 minutit ja tantsijad võivad korraks puhata. Ma ütlen, ära jäända selle M-tähega seal. See pannakse postis arvutitega. Post Production, oled kuulnud? 1944 tegime niimoodi, et panime pool filmi postis.